Zingkâl pha. Lalpa hepina, zangaina lopi tak mai i chang a. Tu zingkâl hun man tam tak mai thiam i chan theina ding uh, khawvel zo ah i zui uh, i Pau, i Lalpau Jesu Khrista thawkitna zingkâl lul tak, man tam tak i chang kit tau a. Malsawmna tam tak dong kawm ah zia tiang ei puitu Pathian chung in kipâk thu i gen masau ahi. Chun tu zingkâl hi Pathian jal ah thawkitna ni lopi tak mai ahi bep hilo in, Manipur gam sung ah South District ah chanchinpha a hung lûtna nung ah gingtute haw thagau lam ah kitathiamna ding, Pathian thu hechian ah Khrista gam kêkletna ding ah, mangthaite hukdamna lampi a puina ding ah kizilna school poimaw tak mai, Lalpa ah nu leh pate, mi masate'n a la guanggal uh Bible College, Dinwiddie Bible College i la ti sek uh kha, tu'hin a lian zaw leh a thupi zaw, a hoi zaw sêm ding, gam tam huap zaw diak ding a hem, ahiloleh kalsuanna sâng zaw sêm neina dingin ECT ti in a la kitheng a. Zia chu tuni chan in Pathian hepina tawh ga tam tak sua kawm in a la chia to zing a. Thagau ah i gam ah ei puitu ding leh i nu leh i pa ding, Pathian kochuamte khuampi ding kizilna, trainingna, Pathian thu thiangtho ahi gual ah gendaw hi theina ding leh chanchinpha vâk lopi tak mai mun tam zaw diak ah piakdaw ahi theina ding ah a la kiziltilna school, college chu tuni hi thagau leh taksa ah zia college hi a chia to zel ah, a bul det deu deu ah, a khanto deu deu ah, piting zaw diak ah kalsuanna ding doina in hotute'n tuni August tarik 1 hi Pathian ni masa pen pen August tha ah hin ECT Sunday ti min a la vua in, kochuamte umna zosia ah zia ni hin pauchapna ah delzuinate bang, thilpiak ah ahi thei dan dan ah zangbukna a la nei in, kum bangzat a hem tak i la mang zo tau a. Tuni hinle kochuam mipite haw, zia college ah hin thagau lam ah ei puitu ding ah va trainingte haw hi khawvel ah mi hausa pen pente chate le ahi diak pua a, haksatna tam tak tuak kawm ah, sil leh chên, nêk leh châk, sum leh pai matchâk kiningting lo gui gui ah, in lam le haksa, a kuantu â ding ah le haksa, haksa tak mai ah chanchinpha zilna mun kisûm hat ah, thei patawp sua hung pang ham ham i belam, Pathian belam enkol ding ah trainingte haw umna mun a la hi. Ziate chu maban a khanto leh a pitin theina ding ah tam zaw sêm in a hung zil ah, mi haksa bangzat hem zil ham hamte haw le zia coursete haw hi hoi tak cha hung zaw theina ding uh, ahi thei dan dan ah Pathian chate haw'n i phal dan dan chawikhawm ah, i phalna dan dan ah panpi ah, eima mimal, i insung, i kochuam in theitawp sua ah zia ECT zangbukna ding ah ni poimaw tak mai ah hotute'n a la guanggal uh chu, vêl tam tak i la matna nung un, Tuni hileh zia ni pawimaw tak mai chu ahi. Kochuam sung ah mipite haw, mimal mal, zia ni hi ahi lam le a la he pha nailo ah, a la ngaitua kha nailo bang le i um khâk ahi chun, tuni hi zia chu sepna ni, bawlna ni, panpina ni, kipâk thugenna ni, pauchap piakna ni, thilpiak leh a pawimaw dang dang ah panpina ni ding ah hotute'n a la guanggal uh ahi dungzui in, kiphal tak mai in mipite'n le zia Pathian thu kiziltilna munpi hi hoi tak ah a chia thâk zel ah, taksa le neinung zo ma ma lo thagau thu ah chanchinpha doi ma ma ngal ah zil zo lo dingte â ding ah le, zia mun hi kizilna hoi tak ahi theina ding ah panpina ni, pankhawmna ni ahi ti hi in, a kikhel bangma um nai pua, um le a um pua. Zia gual tawhbang lungthim nei, mitvakna nei ta, thagau mit sukvak a la um ta, Pathian thu doite haw zosia'n zia nasepna hi ha pan ah i pan thak uh a pawimaw hi ti hi ka hung gen masak ahi. Zia ding ah chun kisa chiat i tiu in, tu leh tu inle Pathian maichâm thiangtho lam ah ECT chanchinpha zilna munpi pawimaw tak mai, support i tawsawtnau ah siampi tin ahina ding ah pan i lâknau in theitawp sua in pang chiat i tiu ti hi mipite haw ka hung chialna ahi. Awle, nitâk khat ni khan Khrista tawh kizopna ti kha i gen a. Tu zingkal ah i thupi diu le Khrista tawh kizopna ti ma ma hi i thupi diu ahi. Tukum i thupiu kha Khrista ah zung kai ti ahi. Khrista tawh kizopmatna nei nailote haw chun Jesu ah chu zung nei theilo ding ahi ti hi a kichiansa ahi. Hile ahi him a. Zia chun Khrista ah zung hoi tak ah i khaw ah, zung det tak i kai theina dingin ama tawh kizopna hi a dik, kizopna detdo, kizopna hing, kizopna thiangtho, kizopna suan um, kizopna pomtâk ahi tei tei masak di hi a pawimaw ahi. Zia chun tu zingkal ah hinle Khrista tawh i kizopna ding uh chu bang bang hi ahi em? Bang i kitizop diu, bang bang ah i zopmat diu ti hi tu zingkal in sau lo vak genkhawm leu hin ka nuam a. I Bible châng masa pen ding un Chanchinpha Johan ziak bung 15, châng 1 leh châng 2 hung sim ka. Kei hi gerep gui tak chu ka hi, ka Pa chu a huan neitu ahi. Keima ah bâk galo tapo chu a sat tha sek a, bâk a ga sua tapote chu a hi thiang sek, a ga tam zawk diak theina dingin. Châng 10 ah, ka thupiakte hi la zop zing ua leh, ka hepi in um zing inlau, keima'n le ka Pa thupiakte chu ka zawm a, a hepi in ka um zing ahi. Pathian in a thu maljawl ta hen la. Tuni ei ngaitua ding a poimaw, Khrista chu gerep gui dik tak, a tak, dik tak le hilo in, gerep gui tak ahi. Zia chu gerep kiti hi huan ah kitu, a kiching ahi ziakin a enkoltu bei ah hi theilo ahi. Hichun Lalpa'n gerep gui tak enkol ding ah chun a Pa, a huan neitupa Pa Pathian, huan neitu ahi. Huan neitupa chun zia a gerep kha a gui a mawk um mai ding, a kung a mawk um mai dingin a doi pua. Ga tam tak a hung sua ding hi. Gerep neitupa chun a gerep a gui leh a dua a hem, a gui, a bâk a hem mai mai ah, hoi tak ah maw kum mai ding ah doilo in, nêk thei a hung hi ding, ga tam tak a sua ding, a he pha zosia, a mu pha zosia'n, gilkial dangchâkna neite haw'n le a phatchuampi thei ding ah ga a sua ding chu huan neipa kinepna leh a tup le ngi mai. Ei un le lo i bawl u, kangleite bang i bawl u, thaichi chuam chuamte i tu ua, belawite i tu ua, maite i tu ua, changmaite i tu ua, ahiloleh khenkhat in bu i ching a, i thil chinte haw kha a zat neina di mai mai a hem, ahiloleh thil thaichi bukim doina mai mai ah i chin uh hilo in, i tu zosia khan ga a hun sua ah, zia ga chu ei u â ding bep hilo ah, ei u leh i insung mite, ahiloleh a he pha chan, a ne pha chan in a nêk ah, phatchuamna i nei u, i vapi theina ding uh ngaituana ziakin, a zu a sa khawksa lo in, gua zuk leh lei thokpi ua, nisa a um ai leh lei thokpi ua, thim leh vak patep in theitawp suan pan i la ua. A ziak bang a diam i ti leh a ga kineppina ziak ahi ai. Ahin a kizopna hi a poimaw ma ma zing a. Thaichi bâk chu bang gual in hoi hen lang, a bawk bang gual in hoi hen la, a pâk bang zat um leh le, a bulpi tawh kizop theilo ding ah lung a hem in a nêk tan a hem, ahiloleh bangti em khat ah a botna khat um ai leh a ga di sua theilo ahi. Khrista i kizopnau hi a det lo ah, a hing zing lo ah, det do tak leh muan um tak ah kizopna Jesu tawh i neilo uh chun, thagau ah ga theilo di hiu, taksa ah le ga theilo, thilpha sepna lam ah le piting theilo di hiu ti hi kichian tak in ei musak ahi. Hichun Khrista tawh i kizopnau sukdet zawk diak ahi theina dingin, pakhatna chun hung danglam un a ti hi. I mihinna vantâng, i mihinna pangai, zia lei siat ah i hinna vantâng, Pathian in hinna hu ei thakhum ah kipat ah i hinnau pen sâng ah thuk zaw i la nei zing theina ding uh leh, zia pat chu hinna thak i nei theina ding un Khrista tawh i hung kizop a poimaw hi. Leisiat siam til a pat a pian phung ah, i nu gilpi ah kipat a i hung piandawpi pen hi sukdanglam ahilo chun Khrista tawh kizop theilo hi. Zia pen ah kha kimawk zop thei ahilo ziakin, i Bible in Rom bung 12 châng 1 leh châng 2 i sim ahi chun, chutichun, unaute haw, Pathian lungsiatna ziak ahin, kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk hi ding ah la taksau chu kilan dingin ka nil ahiu. Zia chu la nasep ding uh chu ahi. Ziaziak ah chun, zia khawvel dan gual hin um ki unla, Pathian lunglam a pha leh pom tâk leh bukim chu la hiat theina ding un, la lungthim uh chu siam thak a um in hung danglam un, a ti ahi. Tu zingkâl un ah gingtu Khrista tawh kizopna dik tak mai nei ah, kizopna hing tak nei ah, ga sua thei ding khop ah kizopna, Khrista tawh i kizopnau sukdet ding i hi chun, i mihinna pangai pa hi a danglam teitei a ngai ahi. Bible in hung danglam un a ti ahi. Tu la um gual gual uh khan kizop un ti le ahi pua. La pian phung uh la hinnau kha tawh kizop un ti le ahi diak pua. Ahiloleh, i thiamna, i pilnate haw tawh Khrista tawh kizop mat di ti le ahi diak pua. Danglamna lo in Khrista tawh kizop matna um thei puai ti hi tuni hin point khatna ka gen nuam hi. Danglam lo ah Khrista tawh kizop dan ah kingai gingtu i tam ta. A utna le kitheng diak lo, a chianopna le kitheng diak lo, a du le kitheng diak lo, a bawlnop le kitheng diak lo, a mi gensiat le kitheng diak lo, gukchâk le theng diak lo, bangma kidanglamna nei mawngmawng lo ah Pathian cha ah kigen gen zing hi i lak in a dim ta hi. Hichu tuni hin Lalpa ei doina pen chu sukdanglam lo ah, i Eden natna pum ah, ahiloleh i Eden damlona pum ah, Khrista tawh Pathian tawh kipawl thei talo a i la umna, i damlona pum ah kha Khrista tawh kizopmatna um theilo ahi ti hi tuni'n ngaitua thak hitin. Lalpa tawh kizopmat taktak la ut ah, la nisin in khu Khrista lopina la chansak ut ah, haksatna mun ate thuak zo tak ah la um ut ah, kipâkna mun ate Pathian chawihoi ah la um ut ah, Pathian chanvo ding kilawmte dik tak ah bawlpiak ah, pedok nuam mihing la hi taktak ahi chun, a pakhatna dingin la hinna pangai ah pat khan la hung danglam phot a ngai ahi. Danglam lo piangthak i tam a, danglam lo Khrista zui ka hi kiti i tam a, danglam lo ah houbung lam kai i tam a, danglam lo ah Pathian nasêm i tam a, danglam lo ah Pathian awi ah kingai ah kidiksak ma ma i gam ah i pum dim tâk ziak un, kochuam tamtak hi danglam keilo ah kikhawm khawm ziang, kochuam tamtak hi danglamna nei keilo ah lam lam ziang, danglamna neilo ah Pathian thugen a thiam a thiam tulai in i gam in a dim gawp ta hi. Zia chu tuni'n i hinnau hi Lalpa'n a doi pen chu, hinna pangai la pianphung hinnau la nei pen uh, la thil du, la thil ngai, la thil doi zosia ah kipat kha hung kisiam danglam phot un. Bang dingin a ti ei Bible dan a i simnau khan, Pathian pom tâk, bukim la hi theina ding un hung danglam un a ti. Tuni'n Pathian pom tâk hi theina ding leh i kipiaknau a bukim ah Khrista pom tâk ah kipiak lutna ahi theina dingin i danglam masak pen uh a hung poimaw. Thagau hileh taksa hileh, i sep didan, i chia didan, i bawl didan, i na zil ah kisukdanglam kha thil poimaw tak mai hi ti hi i het uh poimaw ka sa. Mihing in ni khat le dailo ding, sûn ma le dailo ding, cholkâl khat le dailo ding, tha khat le dailo ding chia, tuni kipat in kei tia mani kipiakna kawm ah sukdanglamna hi hilo in, thagau ah kisukdanglamna, Pathian thagau ah kipat ah Khrista thagau i neina ziak ah i hinna hung kitheng. Korinth 2 bung 15 a gen kha, châng 17, kuale Khrista a um chun thilsiam thak a hung hi tai, a ti kha. Tun hin Khrista â ding ah i hinnau sukdanglam ah umna ding chu, kei leh kei ka kimawk sukdanglam ah Khrista tawh ka kizopmatna lam pang kha hisap bawl kha kei lo ah, mi bawl pha ka sak man a hem, ahiloleh mi bawl ka eng man a hem, mi bawl ka doi man a hem ah ka va kisukdanglam mai mai khan sawt le a dai pua. Zia chu Khrista'n, Pathian in a demand le ahi pua. Eimau in i va bawl kawm uh khan sawt dai lo ahi. Ziaziak ah chun tuni hin Khrista â ding ah sukdanglam tak tak hinkhua i mat ua, Pathian pom tâk chu hi ding ah sukdanglam i hiu chun Lalpa'n zia chu a pom thei ahi ai. Zia ding ah chun tuni hin i kisak thak uh poimaw ka sai. Hinkhua danglamna Khrista tawh kizopna dingin a zung poimaw tak mai ahi. A panina dingin mi danglam hi a ngai ahi. Mi danglam, mi lamdang hilo in, mi danglam hi a ngai ahi. Lamdang kiti hi Pathian min ahi. Pathian tawh kizopmatte haw chu a hung danglam diu ahi, ti hi tuni'n ngaitua hiti. Tita bung 2 châng 14 i sim ahi chun bang gen em? Mi danglam chuam mawng mawng ding ah ei kotu chu i ngâk ui a ti. Mi danglam hina hi la nei kha tam? La nisin hinkhua ah, la pianphung ah kipat a danglamna, la daw, la lawi la pai tawh la kithuana ah kipat ah tulai ah ama hi i lak un a danglam chuam bik hi. Ahiloleh nisin ah i kalsuannau ah, i thilbawlna lak ah, i chiana ah, sak leh thang i phâkna ah, i danglamna, mi'n ei het bep le hilo, eima mimal tak in le i doi hung kitheng, i bawlnopte i thenna, i danglamna kha bang a um em? Ti hi tu zingkâl un a hin Khrista tawh kizopmatna dik tak mai nei i hi ua, i kizopnau chu a det zawk diak ah Pathian pom tâk kizopna thiangtho ahi theina dingin i danglam tak tak uh a ngai ahi. Zia chu mi lamdang, mi danglam. Hindan masa ah kipat a hindan a hung kithen phat leh mite'n mak i ti diam, lamdang a ti diam ei sau a. Lamdang a hung pawt theina ding ah chun danglam phot a ngai ahi. Zia chun tuni hin nang leh nang la kisiam thu hilo in, Lalpa thagau ah kipat a sukdanglam a la um phat leh lamdang Pathian chu kikoppi thei ta'n la tin, tak chuleh Khrista tawh la kikâl ua kizopmatna hung det deu deu ding ahi ti hi ngaitua thak hitiu. A pathumna dingin siam thak ah umna a poimaw ahi. Ephesate bung 4 châng 23 i sim ahileh hiti hin a gen a: La lungthim thagau ua chun hung kisiam thak ta un, a ti ahi. Siam thak i ti phat leh chu a umsa matchâk tâk talo ding a se ta, a bong a hem, a bal a hem, a eu a hem, ahiloleh bang gual a hem ah buan thuak lak khat ah la kelût, matchâk thei talo tina hi. Zia pen chu hung siam thak un a ti ahi. Pathian in ama mêlpu ei siam ah i taksa hile, i hinnau hi ama'n doibawl tak mai in hinna hu ei thalût piak a. Zia chu eihaw lawi Khrista hinna thak i nei kitna ding uh chun, zia hinna ei piak lût i taksa bâk chuam chuam a lui, suksiat a la um, Pathian ngimna lam mawngmawng khoi kha theilo, Pathian ti dan mawngmawng ah i taksa pum le mang thei talo, Pathian ti dan mawngmawng ah kal le suan thei talote kha siam thak ah hung um ah, Lalpa ti dan tawh kituak ah kal hung suan un tina hi. Zia chu hileh Khrista tawh i kizopnau chu hung det deu deu ding ahi. Zia chun siam thak ngai nang ah khan bang bang a um em? Kei ah hin bang bang a um em siam thak ngai? Ka khut maw? Ka khut a hem nisin a sual ei mu, sual ei bawlsaktu, ka nisin in kha sunop phak pen kha ka khut ahi chun, ka khut hi Khrista â ding ah siam thak a ngai ahi. Ka mit maw, ka kam maw, ka nêk maw, ka dawn maw, ka chiana maw, ka thilbawl sek maw? Phat tak in, mihing leh mihing kihetna sâng in ei mimal kha ei leh ei kihechian zaw ma ma. Khrista dodaltu ding, la taksa peng lak ah, la taksa bâk chung ah, la taksa pumpi chung ah Khrista tawh kingei theilo, Khrista tawh kitimat theilo, Khrista tawh chiakhawm theilona ding ah a hung dâltu pen pen kha Jesu'n a gen ahi. Keima a bâk ga lo taphot a sat tha sek a ti ahi. Jesu'n le a ga di dâl thei di tampi bâk a um ahi. Zia chu bang a diam i ti leh, nitâk khat ni khan le i gen ta. Jesu a hung nasan tak kha, tup leh ngim kha, mangthaite haw la hukdam ding a hung ka hi a ti. Ahiziak ah Setan in la thepna khan ga theilona ding, mangthaite haw la hukdam ding a hung hi napi ah, a tak suak zaw lona ding ah thepna tam tak a thuak ahi. Mathai bung 4 sim ah chun, zia suangte hi vaithum suaksak in a ti. A la suaksak ngei ngei leh Jesu'n a hung lawna pen kha fail ding ahi. Zia chu Lalpa'n a sat thâk piak a, a ban thâk piak a, a ga theilona di bâk vaithum duchâkna chu a sat thâk piak a. Pathian kam ah thutin pawt in a hing zawi ti hi a la dawn uh a, a la ne lo ahi. Siam le la siam lo ahi. Ka ma-âng in bokkhup in chibai in ei bûk inlang, zia khawvel gam zosia hi hun pe ding ka hi a ti kit ahi. Jesu a la ut leh, nang leh kei ei tan ding ah a hungna kha fail ding ahi. A ga theilona bâk kha sat thâk in a um kit a. Vannuai leisiat pumpi a chan ding sâng in, kei thagau a it ziakin Lalpa'n a bâk a sat tha. Doitêlna leh duâmna, nei leh go doina, thuneina sâng pen doina zosia kha a ban tha, a hâltum a, a tukpi pen kei ei tat ding kha ngaikhawk pen in a nei a. Chun ga lopi tak mai hung sua in, nang leh ken hukdamna i chan khawlaw hi. Nang le la nisin hinkhua ah thagau lam ah la ga sua tak tak theilona, la kipâk tak tak theilona, la lim tak tak theilona, la lungawi tak tak theilona kha a ziak bang a hem ti hi hawldok inlang, zia bâk chu sat than la hileh chun Lalpa'n ga tamtak sua hung siam ding ahi. Zia chu danglamna ahi. A pathumna dingin, ga tamtak i sua theina ding ua chun, i hinnau hi danglamna gam ah. Bang ziak a hinna hi danglam ngai hem i ti leh, Korinth lekhathot pakhatna, bung 2, chang 14 i sim ai chun hiti'n a gen ahi: Himaleh, hin danglo mi chun Pathian thagau thilte chu a chang kha thei pua, ama â ding ah chun thil ngolhuai tak ahi ziakin, chuleh thagau lam thil hiatkhen theina mawngmawng leh a neilo ziakin, zia thilte chu a he thei mawngmawng puai. Hinna kidanglam lote'n thagau lam a he thei pua a ti. A thu ah chun chu a dik a, a thu ah chun chu i pang thei chiat a, genthaw in le nial zaw di san hilo ngawn chang i hi a. I nial zaw lo tawp leh le hile le ti a pang peite mi tawm ngaite i hi ui. Himaleh i Bible i et ahi chun, hinna kidanglam lote chun thagau lam thil bangma het theina nei pua a ti. Zia chun tuni unaute, Lalpa Jesu'n i kizopnau ah a doi pen pen, i kizop matnau thuk sêm ah chia theina ding leh piting zaw sêm ah chia theina ding ah bawl ding, hi ngei ngei ding ah Lalpa'n a doi chu i hinnau a danglam ngai. Bang ziak a hinna hi danglam ngai a hem i ti leh, thagau thilte i het theina ding un a ti. Taksa kihilna mai hilo in, taksa pil leh thiam ziak ah, lekhabu tam i sim ziak ah hetna kha hilo in, Lalpa'n a doi chu thagau lam sunggil lam ah kuama'n ei hetpi phâk lo ah Lalpa tawh kitimatna, poimaw a sakte i kiang ah a gen pai pai theina ding ah kiunauna kha a poimaw pen pen ahi. A ziak chu bang hem i ti leh, Chanchinpha Johan ziak bung 15 i simna ah khan Jesu'n a gen ahi. Gualte hung ti ta ding ka hi ken, a ti ahi. A ziak bang, nanghaw hi ka gualte chu la hiu a, ka thupiak taphot la hi sek ua leh, tu khêl suakte hun ti ta pua'ng ka ti'n, suak chun a topa thilhite a he ngai sek puai. Ka Pa ah kipan ka thil hiatte zosia ka hun hiatsak sik sek tâk ziakin gualte hun ti zaw ta'ng ka, a ti ahi. Jesu tawh kizopna gil tak neite chun van a thil gûk, thugûk um zosia, thagau lam thugûk zosia het theina nei ahi. Ziaziak ah chun Jesu'n, suak le hung ti ta pua'ng ka ti'n, cha le hung ti pua'ng ka ti'n, thil dang dang min hoi tak tak le phuak be ngai a sa pua, gualte, Jesu tawh kilevel i hina khat um tai. Zia chu bang, ka lawipa chu Jesu hi. Jesu'n, ka lawipa chu Thianneilal ahi, a ti theina di tiang ah thagau ah kitimatna um di chu bang hem i ti leh, i danglamnau kha hi. I hung danglam lo uh chun i mêl uh le kibang pua'n a, i ngaituanau le kibang pua'n a, i hisap uh kibang theilo ahi ziakin Jesu'n gualte ei ti theilo ding ahi. Ama tawh i hung kibat tak leh gualte ti title kha hung law ding i hi ui. Zia chun tuni hin Khrista tawh kizopna hi ngaikhawk tak mai in, zop vang la kizop mai thei. Himaleh la kizopna gui kha geng talo ta. Hui hung nung leh mut se ziang thei da tam, tui hung lian leh phutan ziang thei ding ahi tam, ahiloleh thil dang dang thepna jat chuam chuam i tuak phat tak ahileh tan ziang thei di khop ah kizopna geng chinchen Khristian inkhuan tamtak i nei ahi. Ziate haw chu kei le ka hi, nang u le la hi ua, i mazawn chiat un Jesu tawh i kizopnau hi en thak kit hitiu in. Taksa leh thagau in haksatna bangzat tuak in, thepna bangzat tuak in, ahiloleh mudana tuak in, gensiatna tuak in, huatna tuak ziang leu hinle, eima mimal tak ah Khrista i neina, Khrista tawh i kimutuanau a kipat ah i kizopna hing tak ziak ua i ga kha midangte'n mu thei tei, nei tei tei ding ahiu ti hi tuni'n ngaitua thak leu in ka nuam ahi. Zia chun tuni hin i hinnau ei leh ei ut leh ut lo ziak ah kimawk sukdanglam ti pen kha le hilo in, Lalpa thagau ah kipat ah sukdanglam ah i umna pen kha Lalpa'n matchâk poimaw tak mai a mang ah i hinnau ah thu gen nuam ahi. A tawpna dingin, Jesu tawh kizopna hi Thaichi tawh i kitekhin a i gen zo ta. Thai i ching a, a lek lam chu a bawk a hoi tho a, a bâk kât dan le a hoi tho a. Himaleh, ni a hung sa, kinêm tak mai ah a ga ding a pâk ding ngâk a i um lai tak in, a hung vuai hi hi a. Bangtidan ahi di aw, zia ka thaichi hi ti. Tui po i buak a, a jâng po i va bûk a, bawngêk po i va pia, bangti ti hem in i bawl a. Himaleh, a hing zo ma ma pua, a vuai hi hi a. A bul i kaldok ah i et ahileh, a zung ah chun lung a la um ahi. Lung a la um a, zia lung chun zia a zung lam kha hung nêk ziakin, a lek lam chu bawk let lut gual in kilang maleh, a zung hi sêl lo ahi ziakin, ga a sua thei talo ahi. Khrista tawh i kizopmatnau lam pang kha tunin en thak i tiu. Khristian hina kawng ah chun senior ma ma ta. Pathian thu hetna kawng ah le he ta ma ma. Kipiak zawna kawng ah le kipe zo ma ma. Nasepna kawng ah le taima ma ma. Kochuam in bawl ding a ti zosia, Pathian hawite'n bawl ding a ti zosia, mi ve le taima, bawl thei zosia le bawl. Himaleh, a hinkhua kipâkna tak tak neilo, limna leh kipâkna, khawvel zawna neilo Khristian i tam ahi. Ziate chu bang ziak a ta diam? Hoi tak in en thak leu in, i zung lam, Khrista tawh i kizoptuana zung lam uh hi lung in a nêk hi mai thei. Ka na phasep kha mi â ding ah, ka thilpha bawl kha midangte â ding ah, thilpha pakhat tawh mi bawl ngailo khat ka va bawl khâk leh, zia chu khetbûk a mang a, mi zosia khetna a mang gingtu le kitam ahi. Mi sep lo khat va sêm ah, kochuam lam ah mi sâng ah kipe zaw, lawi upa, lawi leh pai dangte sâng ah kimang zaw ka umna kha le, midang â ding ah side effect ahi thei chun, thagau lam ah ka zung kha lung in a ne tai, tina hi. I mimal tak ah Khrista tawh kikâl bep bep suk dik ah, Khrista tawh kikâl bep bep buaipi a na sêm i hi chun, i thilpha bawl zosia kha Lalpa'n a la pom intin, ga tampi ei suasak ding ahi. Midangte khetna hem, deusawnna hem, ahiloleh kiletsakna hem, kithupisakna hem ah na pha ka sep kha ka mat khâk ahi chun, kei â dingin ka zung lung in a nêk tawh kibang ahi. Pathian na i sepna ah hin i hetlo kâl in lung a tam ahi. Zia chun ei nese thei di a tam a, i zungpi nese thei le um a, i zung neucha chate hung nese thei le um a. Khenkhat chu a lung in a nêk, thi chu thi chet lo, hilele ga sua thei di khop ah dam zo lo, hing hing ziang ahi ka ga sua lo, tampi tak a um ahi. Zia gual ah chun tunin Khristian hinkhua hile en thak i tiu in, Khrista i kizopnau hi vêl thak kit i tiu in, bang a ti leh, tulai hi ka pauchapna le tuilo ahi de aw. Tulai hi ka kipâkna le umlo bangtidan ahi de aw. Tulai hi Bible ka sim thei, Bible le sim pei talo, pauchap le pei talo, ahiloleh Pathian bia, insung maichâm nangawn le gingsa sa a maw maw nei ham ham ta hinkhua tamtak a um ahi. Hoi tak ah i vêl thak ding uh ka doi chu, i zung uh en thak i tiu. I zung uh hi lung khat a la um khai tawl em? Ahiloleh ei la ne bal khat um ahi tawl em? I hetlo kâl ah ken bangma ka ngai kei lo, hilele zani ka mi gensiat ziak a kha tuni ka limna di le bei thei ahi. Keima'n bangma he pha talo, zani ka unaupa khat diklo tak ah ka va lep gûk a hem, ka va bawl a hem ziak a kha ka kipâkna di ei dal ah thagau lam a la liam law tampi tak a um ahi. Zia chun thagau lam dinmun hi en thak i tiu in, Lalpa tawh i kizopnau suchian phot i tiu. Lalgam nasêm nuam la hilele la zung en chian phot inla, Khrista la kizopna kha en chian phot inla, Pathian lalgam nasêm nuam la hilele, lawi upa pang ut la hilele, thugentu a pang ut la hilele, sep ding bawl ding tamtak Lalpa â ding ah, kochuam â ding ah la theitawp suak kimang nuam la hi chun, la zung kha hoi tak in en pha'n lang, la zung kha Khrista tawh kizop mat hoi nam, Khrista la kizop matna lam kha pha tak cha la sukdet phat leh, la bawl guat zosia chu nangma hâtna hilo in, la kizoppipa hâtna'n bailam tak in la zo ding ahi. Pathian in a thu maljawl ta hen. Pauchap i tiu. Lalpa, tu zingkal ah la thu gen ding ah lei piak, nangma tawh kizopna ti thupi ah mang ah ka hung holimna di hi. Buaina leh haksatna ei chawkbuai um kei lo ah, gen zo thei ta ka um ziakin, la min ka hung chawihoi a, la kiang in kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tu zingkal ah la thu ka genna lak ah, nangma tilo zawng ka belap kha ka um khâk pal leh lungsiat tak in ei thaimang piak inla, la min lopina di tawh kituak ah ka genkhâk zosia, ngaithatute leh hetute zosia leh keima a gentu â ding ah thagau lam ah zung thak ka lâk theina ding uh malei jawlpiak chiat dingin ka Lalpau doi tak Jesu min ka don hi. Amen.